escuchó el ruido? Gracias a todos los que interactuaron ayer por el ruidito que les habíamos mostrado en este motor, acá está la causa del verdadero problema. Este se llama botador y como vos ves, esta es la cápsula que se infla con presión de aceite. El aceite entra por este orificio, ¿sí? Y lo infla absorbiendo la luz de válvula. ¿Qué pasa con este? Miren, si yo aprieto acá, este no lo puedo mover porque está cargado, pero si yo aprieto este, se mueve, ¿ves? Se mueve. Eso es lo que produce el golpe tan feo que escuchábamos ayer. Se cambió. Nosotros estamos midiendo el aceite con un manómetro mecánico y también le aconsejamos al cliente cambiar la viscosidad del aceite debido al desgaste para que tenga buena presión. Pero cambiamos botadores y problemas solucionados. Gracias por estar ahí siempre.